Oşağan ekinci anam. Qıymetli sözlerni qalbimde tekrarlap, men seniñ ömürlik boncasıñ sanam. Boş vaqıt geçirme, nizamnı bozma, sınıfnıñ aldında borcunı aqla, divarğa, qapuğa, valege yazma, devletniñ mülküni közüñde saqla. Özüñden büyük, özüñden büyükniñ gönlüni qırma, aziz ol, evlâdım, olma sen kibar, özüñden küçükni muğaytma, urma. Mulâyim adamnı halq sever, sayar, ilimsiz, yapraqsız terekke beñzer, özüniñ qalağan otlarday sezer. Bu erim tükenmez bir hazine, ömür de ilimniñ gülüne bezene. Ocapçe, Leylâ Asanova, anamnıñ elinden elimni aldı, közlerime baqtı tebessüm ile. Onıñ mulâyimligi aqılımda qaldı. Birinci ocapçem, er şeyni bile, tahtada yazsa da, o bizni köre. Kim ne yapqanını nasıldır duya, vazife becersem beşlerni qoya, cevap bermesem ise küse, muğaya. Sağ oluñız, ocapçem, sizni unutmam, aylar, yıllar keçer, ösip büyürüm, Vatanıma kerek oqumışlı adam, belkim sizge oşap oca olurım. Mektep nedir, tatar aqa, ayttılarmı sizlerge? Eki satır yazuv içün köyden köyge yüresiñ, cat halqlarğa yalvarasıñ, zor beresiñ sizlerge. İlân, gazet köre qoysañ, oqumağa bilmeysiñ, mektep açıp yaşlarına öz közyaşıñ silmeysiñ. Oqumağan cail insan iç bolmasın soñunda, mekteplerge aqça topla cıyuvlardan, toyundan. Ondan başqa caillikler bizlerni köp sıqarlar, mekteplerge isse çıqar topraq duvar qoyundan. Er bir köyniñ mezarlığın birer mektep eteyik, oquyıq da çalışayıq, bulutlarğa yeteyik. Mektep kerek, mektep kerek, mektep kerek, tatarlar! Mektebimiz bolmasa, bizni aqsız satarlar. Oquv bilgen ayneciler tilimizge çıqarlar, çalıştırıp olar bizni bayram etip yatarlar. Balalarğa terbiye eteyik, qomşularğa qarayıq. Yurtumıznıñ er köyünde birer mektep eteyik. Çalışayıq yükselmege, caillikten qaçayıq. Mektepleri yaşatmağa qolaylıqlar açayıq. Bu qaranlıq yurtumızğa bilgi nurın saçayıq. Yaz, Sanki dersiñ aq ayaz. Qarılğaçlarnıñ yırı erte bizni oyata, Coğraçıqnıñ soñundan qarılğan sofra toqlar. Endi tüşün, er daim soqaqta yüremiz, Köydeşlerni körip, selâmlar beremiz. Çoq bile olmasalar, çoq tarif ete, Tabiat, adam içün laqırdı ete. Ne içün, qayda, neler sualler berse, sabırdan ve sırattan cevaplar bere. Qartbabamnıñ yaşı yuz yılğa kirdi, amma o iç de qart degil, daa da çoq yıl yaşasın.